Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уаха ҳдырраҭараҿы. Ахьӡ-аԥша аорден рнапаҿы ирыҭоуп ҳтәылаҿы зусура алкаау гәыԥҩык ауааԥсыра. Иаартуп 2001 шықәсазы Гелаев игәыԥ аҿагылараан иҭахаз рбаҟа. Ҳаамҭазтәи аҵарадырра аихьӡарақәа акрызҵазкуа азҵаатәқәа ирызкын аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысыз апресс-конференциа. Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы акультура, аҵарадырра, аспорт, ақыҭанхамҩа, аекономика уҳәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы зҽалызкааз ауаажәларратә усзуҩцәа 23-ҩык иранашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа иахьа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба рнапаҿы ириҭеит. Есышықәса аҳәынҭқарраҿы иара аҿы злагала ыҟоу ауаажәларратә усзуҩцәа ҳтәыла анапхгара аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыла иалыркаауеит. Аиԥылара аарту аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба иеизаз зегьы ҳазҭало ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Иҳәеит рџьабаа ахә шьара шуадаҩу. Шәнапы злаку аус аҿы ишәымоу ақәҿиарақәа зегьы ауаажәларратә ҵакы амоуп. Шәыԥсадгьыл ашҟа иаашәырԥшуа агәыбылра зегьы рыла иҿырԥшыгоуп, иҳәеит атәыла ахада. Иара иазгәеиҭеит, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы ишҿырԥшыгоу урҭ рыԥсҭазааратә мҩа, рԥышәа. Иарбанзаалак аҳамҭа ари баша символтә дыргам. Ари досу иԥсадгьыли ижәлари рҿаԥхьа иааирԥшыз алшамҭақәа разгәаҭара иазку хәшьароуп, гәрагароуп. Убри аҟынтә сара агәахәара ду снаҭоит, аҳамҭақәа шәанашьауа сшәыдныҳәалартә алшара ахьсымоу. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, иахьагьы, ааԥсарак ҟамҵакәа, қәҿиара дула имҩаԥыжәго аусуразы. Даҽазныкгьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, аихьӡара ҿыцқәа. Анаҩс ииасын аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьаз рнапаҿы рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә ахь. Аусԥҟа, акыр шықәса алыҵшәа бзиала аҭҵаарадырратә практика аусураҿы ллагаламҭақәа рзы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аԥсуа бызшәа аҟәша аиҳабы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадырра аусзуҩы Хагба Лилиа Риза-иԥҳа иланашьазааит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ирыԥсахаз ҭабуп ахырҳәааит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Сара хаҭала аҿар рыҟны аус зласымоу ала, есымшагьы ирабжьызго убриоуп. Ҳара зегьы иахьа иҳауз аҳамҭа, издыруада, уиаҟара ҳаԥсамзаргьы ҟалап, аха хәыҷык џьоук рылымкаа иаҳа ак ҟаҳҵеит ҳәа шәгәы иаанаганы аҳамҭақәа ахьҳанашәшьаз иҭабуп, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аринахыс аамҭа бзиа ҳзыҟало, аҳамҭақәа изықәнаго ироуа, аԥсҭбарақәа маҷны, аизҳара аҿиара ҟало Анцәа иҟаиҵаат, ҳара зегьы иаҳдыруазароуп, аиҳабтәи абиԥара иаҵанакуа аҭакԥхықәра дуӡӡа ҳамоуп. Ас сынтәа аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьан 23-ҩык, урҭ рахьтә аӡәы Шьалуа Ҵәыџьба иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ари аҳамҭа занашьоу са саншьа иакәын, иԥсҭазаара иԥсаххьеит. Ихьӡала абри дызгәалашәаз, иаԥшьызгаз, знапаҵаҩ зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Егьырҭ ара аҳамҭа занашьоу зегьы ашықәс ҿыц аламҭала ҳҭагылоуп, усгьы ҽаанбзиала сара шәнеишьҭлааит. Аҳәынҭқарра аҿиараҿы еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡараҿы ҳлагала дууп ҳәа азыԥхьаӡаны аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ҳахьрыԥсахаз ҳара ҳзы краҵанакуеит, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Уи сырымҭаргьы ҟалон, сара сеиԥш саҵкьыс еиӷьугьы, иаҵкьысгьы ус зухьоу ауаа ыҟоуп. Иҭабуп даараӡа. Убри аамышьҭахь ари исырҭаз анаграда сара сымацара истәӡам, сусуцәа зегьы, аус зцызуаз, аусура саналага нахыс изцызуаз зегьы, иҳадгылаз, аҳәынҭқарра Совет мчы аныҟаз аума, уажәтәи ҳреспубликаҿоума, аҳәынҭқарра ашьапы иқәгыланы ибзиахар зҭахыз зегьы гәык-ԥсыкала аус зуаз, иҳадгылаз убарҭ ртәуп рызегьы. Даара иҭабуп ҳәа расҳәоит абарҭ аус зыцызуаз зегьы. Пату ақәҵаны абри азы аҳаракыра ахьӡ-аԥша анҳарҭа, сара сықәра 80 салган акы сҭоуп. Ахәыҷқәа рҿы аус анызуа, сышықәс сгәалашәаӡом. Уи ажәала акәӡам изхысҳәаауа, абригь пату ақәҵаны ами исылшо иахьа ҳаԥсуа культура, са сзыдгылоу аганахьала, исылшо ак сыжьӡом. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иҟаҵан агәаларшәагатә фотоҭыхымҭа. Фатима Гергиаԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аҟны имҩаԥысит Леон иорден занашьоу аибашьҩы Амиран Берзениа игәалашәара иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аиҳабыра, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аибашьҩы иҩызцәа, иҭынхацәа. Амиран Берзениа иԥсы ҭазгьы иахьа ихыҵуан 55 шықәса. Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Амиран иабџьар кны аӷа диҿагылеит. Аԥхьа Амиран командирс дыҟан Ешыратәи аҩбатәи абаталион аҿы, анаҩс диасуеит Мраҭашәаратәи афронт ахь. Дахьыҟазаалакгьы иара ихы ааирԥшит дыԥхьагылаҩны, дгәымшәаны, дфырхаҵаны. Ахәылԥаз аҿы еизаз зегьы иазгәарҭон, имиц аҵеицәа рхәышҭаара еиқәзырхаз дышруаӡәку Амиран Берзениа. Сгәаҭаран, аибашьра ашьҭахь проектла ррыцқьара. Ррыцқьара. Ихадоу. Аибашьра иҟалаз ааха ӷәӷәа ргылара, арыцқьара, ақалақь ума, ақыҭақәа ума. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩнуҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа, имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Амиран аибашьра анцоз амшынҵа ҟаиҵон, убраҟа иану цәаҳәақәак иреиуоуп. Аибашьра ҳзалҵны ҳҟалозар, аԥсуа еибашьцәа иаадырԥшыз агәымшәара хашҭра ақәымзароуп, иҩуеит аибашьра иалагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩ. Амиран Берзениа аҭаацәара ду далиааит, иан иаб ирааӡеит 10-ҩык ахшара, фҩык аԥацәеи ԥшьҩык аԥҳацәеи. Аҭаацәа ирзааигәаны издыруаз ирҳәон ани аби рыхшара апатриотизм шрыларааӡаз. Амиран Берзениа илшақәаз даара ирацәаӡоуп. Аԥсны аԥсуаӡа агвардиа анеиҿыркаауаз, аԥхьаӡатәи ашәҟәқәа нанаркны, иара иоуп абра Хәыхәыт Бганба реизагоугьы Очамчыра аган еиҳарак ақыҭа ҷкәынцәа зегьы еизганы, зегь рыла иреилыркаан, ираҳәаны, Аԥсны аԥсуаа иатәуп, ҳарҭ ишакәхалакгьы, иҳамгар ауӡом ҳәа рхы иадҵаны, аԥсуа ҷкәынцәа зегьы еидкыланы, ҳраион зегьы напхгаразы ирман дара. Амиран Берзениа 37 шықәса дшырҭагылаз аибашьра ашьҭахь машәырла дҭахоит. Ари ааха дуун зегьы рзы. Ахәылԥазы аҿы Амиран иаҳәшьцәа Берзениаԥҳацәа ҷыдала ашә изыркит. Аԥсуара ашәа еихсыӷьра зқәым, стәыла ихиоу еиԥшӡара зқәым, Аԥсынтәылоуп ашәа зҳәо. Леон иорден занашьоу аибашьҩы иан иҭабуп ҳәа ралҳәеит лыҷкәын дызгәалазыршәарц ахәылԥаз зҽалазырхәыз зегьы. Сара еиҭагьы исымоуп, заҵә-заҵәқәа ԥсхьоу, иҭахаз аҳәса зыҩны ашәа зыркыз ыҟоуп. Убырҭ санрызхәыцлак, сыҷкәын дыԥсит сҳәаӡом. Аҿар бзиа шәынханы шәыҟоуп. Аиҳабацәа рҳәатәы хашәҵо, анацәа рҳәатәы хашәҵо, шәахьныҵыҵуа абзиарақәа шәҳәо, агәабзиара шәыман, абарҭ шәеиҳабацәа шәаарываҟәало ус анцәа шәҟаиҵааит. Аибашьҩы иԥа Валери хәышықәса ихыҵуан иаб данҭахаз. Сара саб усҟакгьы дысгәалашәаӡом. Схәыҷаахижьҭеи амоментқәак сгәалашәоит, аха усҟакгьы ирацәаӡам. Дахьыччо, дахьҳацәҳауаз сыздырам. Нас ари аибашьра ахроника ҳәа иҟоу убри даараӡа сара саб даҽакала дыснарбеит. Амиран Берзениа еицеибашьуаз иҩызцәа ргәалашәараҿы даанхоит згәы еицамкәа, зыԥсадгьыли зыуаажәлари ирыхӡыӡаауаз еибашьҩны. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион Георгиевка ақыҭан иаартуп 2001 шықәсазы Гелаев командаҟаҵаҩыс дызмаз, ақырҭуа террористцәа ишырҿагылаз иҭахаз хҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Гелаев инапхгарала Кәыдрытәи аҩ хаала илбааз ақырҭуа террористцәа раԥхьа иалалеит Георгиевка ақыҭа. Усҟан иара рыхьчон Маманти Бганба напхгара зиҭоз зхыԥхьаӡара рацәамыз арезервистцәа. Октиабр 3, 2001 шықәсазы дара рҽазыршәеит бџьарла еиқәных иҟаз ақырҭқәа раанкылара. Усҟан фырхаҵарала иҭахеит Вениамин Багдасариан, Валери Карасиов, Андреи Нестеров, Сергеи Сапрунов, Арут Терзиан. Дара рызегьы иаадырԥшыз афырхаҵаразы иранашьан Агәымшәаразы амедал. Арҭ иаадырԥшыз ахаҵара дунеихаан иаҳхашҭыр ҟалаӡом. Аԥхьа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп анацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз. Ақыҭа зыхьчоз ируаӡәкыз Авак Затуниан Георгиевкантәи шьапыла Ҵабалҟа дцәырҵны, Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа адырра риҭеит ақәылаҩцәа шьхала ишылбааз азы. Аԥхьатәи аха, аԥхьатәи аӷа иҿагылаз абарҭ аҷкәынцәа роуп, дара ирыцыз агәыԥқәа роуп. Иара ахырхарҭагьы ҳбеит, иалҵыз алҵшәагьы жәбеит. Ахымш рыҽны абра ҳхалеит ҳара амза 2 рзыҳәан. Ҳанхала аҷкәынцәа зегьы абра ҳаибабеит, ҳаицәажәеит, егьит, икәаԥ иҷыгәӡа иаан, адырҩаҽны амза 3 рзыҳәан ашьжьымҭан 8 рзыҳәан асааҭ аибашьра иалагеит абра. Убра аамҭа азыҳәан ашьжьымҭан иахьхалаз Багдасариан, ҳара Будулаи ҳәа иаҳҳәон кличка, иахьынхалаз абра хыхь ахәадаҟны, абарҭ ақырҭцәа адиверсантцәеи дареи убра еиҿаҳаит. Ианеиҿаҳа, ахысра иалагеит, ахысра аҟны убра иара ахәра ӷәӷәа иоуан, иԥсҭазаара убра далгеит, убра шьҭа нас ихалаз аҷкәынгьы иварҟангьы дырхәит, рҽеибаркны, убысҟантәи аамҭа азыҳәан диверсантцәа иааз, иаанызкылаз абарҭ зегьы, абарҭ ахәҩык абарҭ роуп абра рхы ақәҵаны иааныркылт. Абарҭ аанымкылакәан иҟалазгьы аԥсҭазаара даҽакала, агород ахь илбаазгьы, ақалақь ахь егьи даҽакала иҟалон. 16 шықәса раԥхьа Кәыдрытәи аиҩхааҿ ақәылаҩцәа актәи амш аҽны иҭадырхаз рыхәҩыкгьы нхон Аҟәа араион Баслаҭ ақыҭан. Иахьа абри аҩыза амш ԥшӡаӡа иҟоу, иахьа абра иааиз зегьы ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аџьабаа адызбалаз. Абаҟа аргылара аԥшьыргеит аибашьра аветеранцәа Важьа Адлеиба, Фридон Ламиа, Вадим Мархолиа, Маманти Бганба. Ари аус аҟны дара адгылареи ацхыраареи рзыҟарҵеит Аҟәа араион ахада Валери Смыри аимадара А-Мобаил анапхгареи. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵарадырра аминистрреи Урыстәыла аҵарадырра аминистрреи рҵарадыррақәа рызхаҵара шьақәзырӷәӷәо аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Москва имҩаԥысыз ари аусмҩаԥгатәаҿы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит аҵарадыррақәа рминистрцәа Адгәыр Какобеи Ольга Васильевеи. Шьҭарнахыс аԥсуа дипломқәеи егьырҭ аҵаратә шәҟәқәеи Урыстәыла иазханаҵоит иара ахатәқәа инарываргыланы. Аԥсны еиуеиԥшым аҵара аҩаӡарақәа зегьы, аквалификациақәа налаҵаны ирызку аршаҳаҭгақәа рыгәрагара, разхаҵара иазкыз аиқәшаҳаҭроуп. Ари ҩышықәса раахыс аус адулара иазҿыз ауп. Иара убас иахьа ҳнапы аҵаҳҩит 2010-2011-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Урыстәылатәи аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи ҳареи ҳус еицура аплан. Араҟа даараӡа ҳара иҳахәо аусқәа арбоуп. Иаҳҳәозар, ҳара Аԥсны иҳамам азанааҭқәа рыла аспециалистцәа разыҟаҵара, урҭ рдырра аизырҳара азыҳәан Урыстәылаҟа раашьҭра уҳәа убас ирацәаӡаны. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысыз аконференциа иналукааша хы-хҭыск ирызкын. Аконференциа аҿынтә ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра, аҵарауаҩ Борис Ҭарба диижьҭеи 90 шықәса аҵра, апедагогикатә факультет 60 шықәса ахыҵра. Абарҭ хадара злоу рыцхәқәа ирызкын ауниверситет аҟны еиҿкааз «Ҳазҭоу аамҭа иашьашәало аҵара: актуалтә зҵаарақәеи алшарақәеи» ҳәа хьӡыс измаз аконференциа. Иахьатәи аконференциа баша конференциаӡам, избан акәзар, хрыцхәк ирызкуп. Иара аконференциа ахаҭа аҵарауаҩ, ааӡаҩы иԥсҭазаара аҟны есқьынгьы ныҳәак аҳасабала иахәаԥшлатәуп, избан акәзар, ари есқьынгьы аԥышәа еиззыркәкәо хҭысуп. Аконференциа зхы алазырхәуа арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа, анаукатә, азанааҭуаа зларацәоу ала ҩ-секциала ишоуп, аамҭала, раамҭа русура ахьеиқәшәо азыҳәан. Убри анаҩсангьы апедагогикатә факультет иахьа ихнаркәшоит иара астудентцәа рымчала еиҿкаау ахәылԥазала. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵан аҵарауаҩ Борис Ҭарба изкны ажәахәқәа. Урҭ рҿы инаҵшьны иазгәаҭан иара аҭҵаарадырраҿы илагалақәа ртәы. Борис Ҭарба акыр шықәса арҵаҩыс аус иухьан Аҟәатәи арҵаҩратә институт аурыс бызшәа акафедраҿы. Аамҭак ашьҭахь иара апедагогика аметодика рзы алагарҭатә ҵара акафедра анапхгара иҭон. Анаҩс 1961 шықәса инаркны, 1967 шықәсанӡа Борис Ҭарба аус иуан Аԥсны аҵара аминистрс. 1967-тәи ашықәсазы Аҟәатәи арҵаҩратә институт директорхоит. Раԥхьатәи аԥсуа педагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Борис Ҭарба иҟаиҵаз маҷым аԥсуа школқәа рҿы аурыс бызшәа дырҵаразы арҵага шәҟәқәа реиқәыршәаразы. Аҵарауаҩ дравторуп иара убас хыԥхьаӡара рацәала аҭҵааратә усумҭақәа. Борис Ҭарба аҭҵаарадырраҿы илагала ахәашьара даараӡа иуадаҩуп ҳәа азгәарҭоит аҵарауаа. Аџьабаа ду зыжәлар рзыҳәан, аҭҵаарадырра азыҳәан аус зухьоу аҵарауаҩ Борис Гыд-иԥа Ҭарба. Абри иара ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аус аниуаз, аҵара аминистрс аус аниуаз, арҵаҩратә институт аректорс аус аниуаз, аԥсҭазаара акыр ибааԥсын. Усҟан иара иқәыӷәӷәоз аусқәа рацәан, аха иахьцалак адунеихаан иаԥсуа бызшәа дацәхьамҵит, иаԥсуа школ дацәхьамҵит. Аконференциа зыдҳәалаз арыцхә хадақәа ируакыз апедагогикатә факультет иазгәанаҭо аиубилеи акәын. Уи еиҿкаан 1957 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи афакультет знысыз аҿиара амҩаҿы иалнаршаз маҷым. Иахьа апедагогикатә факультет аҿы латәарала еилатәарадатәи аҟәшақәа аус руеит. Астудентцәа рзы алекциақәа ирыԥхьоит зҵарадырра ҳараку арҵаҩцәа. Аус руеит афакультет иаҵанакуа акафедрақәа ԥшьба. Ари афакультет аҿы есааира имҩаԥысуеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҭҵааратә усурақәа. Астудентцәа рзы иаԥҵоуп аҵараиуразы аҭагылазаашьақәа зегьы. Иахьа имҩаԥысуаз аконференциа арҵаҩцәа рԥышәа имадараҿы ихадароу акы акәны иҟоуп ҳәа азгәарҭоит уи иалахәыз. Иахьатәи аконференциа аҟны иалахәуп ҳара ҳарҵаҩцәа, ҳарҵаҩцәа нагақәа, ашкол аҟны аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Ас еиԥш иҟоу аконференциа, хымԥада, еиднакылоит ҳҵарауаа, ҳарҵаҩцәа, рԥышәа еимадахоит, хымԥада, еиҿкаалатәуп ас еиԥш иҟоу аконференциа, ари аҩыза аконференциа, ари иҵаулоу, анаука аҟны даараӡа крызҵазкуа аконференциа аҟны иҟалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аконференциа аԥхьатәи ахәҭа анхыркәшаха анаҩс уи аусура иацҵан секциала еихшаны. Аурыс бызшәа дырҵара аметодика иазкыз асекциа аҟны ажәахәҟаҵаҩцәа азааҭгылеит хадара злоу еиуеиԥшым азнеишьақәа. Сазааҭгылоит Борис Григори-иԥа иаҳзаанижьыз аԥышәа, аԥышәа ду аурыс бызшәа ашкол аҿы дырҵаразы, аԥсуа школ азы. Ҳа ҳзы ари аԥышәа дууп. Уаҳа аанҿасыр ҟалаӡом, избанзар ԥхьаҟа ацара иаҿуп аҵаратә процесс, убри азыҳәан егьырҭ апроблемақәагьы ицәырнагоит. Иахьа ҳазлацәажәо абызшәа, ахәыҷқәа рызнагара, абызшәа аурыс бызшәоума, аԥсуа бызшәоума, егьырҭ атәым милаҭқәа рбызшәоума, абарҭ рыхбызшәагьы иахьатәи ҳхәыҷқәа ирдыруазароуп ашкол ианалго. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵан еиуеиԥшмыз ажәахәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы Леуа Леиба ирҿиамҭақәа рӡыргара иазкыз ахәылԥаз. Раԥхьаӡа акәны Леуа Леиба шәҟәыҩҩык иаҳасабала иҩымҭақәа акьыԥхь рбеит 1949 шықәсазы. Ашәҟәыҩҩы ипоезиагьы апрозагьы инапы рылакуп. Иажәеинраалақәа реиҳарак рызкуп аԥсадгьыл абзиабара, ахаҵара, аламыс, апату. Апроза аганахьала арҿиаҩы иаԥиҵахьеит иакымкәа апоемақәа, хыԥхьаӡара рацәала ажәабжьқәа. Иаԥҵамҭақәа хаз шәҟәны иҭыҵхьеит. Урҭ рахьтә инарылукаауа иҟоуп 1941, 45 шықәсқәа рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иадҳәалаз аҭоурыхқәеи, насгьы аибашьра хлымӡаах ашьҭахь Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьа уадаҩ ртәы аазырԥшуа аҩымҭа. Инханы иахьа иҳамоу аԥсуа бызшәа цқьаны, афилософиа даламлакәа, шьоукы-шьоукы ишаҟарҵо еиԥш, жәҩанҵәы зхамлакәа, иԥсадгьыл ҟамчы ықәырӷәӷәаны абас игыланы, идацқәа ӷәӷәаны, абас ала иажәақәагьы, ихәыцрақәагьы, иуаажәлар ргәыблырагьы, абри зегьы-зегьы, абри ианыԥшуа, ирҿиамҭақәа рзыҳәан, иажәеинраалоуп, иромануп, иҭоурых ажәабжьоума, рызегьы-зегьы абас улаӷырӡқәа аанагоит, убриаҟара иԥшӡаны, ԥсуа бызшәа цқьала, қыҭа бызшәала. Абри зегьы-зегьы иаанаго даараӡа абраҵаҟа бызшәоуп. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш шәшьуп, уахынла ақәа леиӡом, ҽынла аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 6-11, ҽынла 7-12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.